Yo, Mak, yo, jin kapia anti Islam. Bisa jadi panghuninyo barupo jin, bisa jadi panghuninyo barupo setan, ibilih, anti daripado itu. Kami gunokan ramuan pusako. Minta maaf, Mak, yo. Ni, nan labiahnyo ko agiah amak saketek surang. Ko ado amak ambo sakik kaki, sakik pian, minta saketek surang. Abahannyo lo, cangkeh, sarai, buah palo, jariangau, dasun tungga, sipadai api, kunyik bulai, marica itam, marica putiah, pinang, urek karambia, buah rotan, panyambuah, pambuluah langkok. Ambiak saketek surang, gosokkan di kaki. Ko ado amak solat di musajik, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman simi, alah, alah. Simi, alah, alah. Si, si, simi. Ambiak saketek, gosok di pinggang. Nan kaduo, kaki sakik. Nan katigo, tangan kasamutan. Nan kaampek, muncuang kencuang sabalah. Dibawa ka rumah sakik, kecek dokter, penyumbatan pembuluh darah. Lah barubek awak, lah satahun, lah 2 tahun. Kalau saandainyo dikumpuakan pitih, lah duo oto tajua, namun awak indak ado sanang, namun awak indak ado sehat. Ah, sabab? Sabab awak indak tahu jo diri. Minta maaf, indak tahu jo kaji diri. Nah, apabilo awak barubek ka rumah sakik, indak sanang doh, awak stroke, indak sehat barubek ka rumah sakik doh. Itu bukan stroke. Iko namonyo ditampa setan, ditampa ibilih, ditampa jin, atau ditampa malapari namonyo, Mak. Ambiak saketek surang. Leponganlah. Gosokkan di kaki, gosokkan di pinggang, gosokkan di ma taraso sakik. Tapi minta maaf, maambiak ubek ambo ko ndak buliah bantuak urang kapatang ko doh, Mak. Ado ibu-ibunyo, Mak, nyo turun di ateh oto mewah. Kemudian, Pak, nyo langsung menyerobot ke dalam lokasi ambo. Minta maaf, Dek, minta ibu dikit ya. Obat dari mana ini? Malalo. Dari Malalo ya? Minta ibu dikit ya. Den ambiak saketek bantuak di idungnyo. Ih, baru ya, obat apa ini ya? Ah, jan bantuak dulu makainyo, Mak. Kalau makai ubek ambo, Mak, diambiak tigo jari. Dibaco salawat tigo kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Gosokkan samo tangan, gosokkan samo kaki, gosokkan samo pinggang. Nan paling nikmat di ateh dunia bukan pitih banyak. Yang paling nikmat di ateh dunia ko bukan harato bando. Yang paling nikmat di ateh dunia ko, Mak, adalah badan awak sehat. Itu yang paling nikmat. Mangkonyo ambo agiah amak ubek ko untuak kesehatan, supayo amak labiah bahagia. Ambiak, gosokkan di kaki, gosokkan di pinggang, gosokkan di kuduak. Di ma taraso sakik, ni, agiah sadonyo. Tapi minta maaf ni, yo, jan tasingguang. Nan ongeh-ongeh jan agiah. Nan sombong-sombong jan agiah. Nan salamo ko lamo di rantau urang, nampaknyo lamo di kampuang. Ih, jajuaknyo, ah. Jadi tu. Nan ka diagiah, urang kampuang, urang awak, nan biasonyo sakik banyo, mambutuhkannyo, itu diagiah. Nan ongeh-ongeh, jan diagiah. Nan ka diagiah, urang yang mambutuhkan. Agiah, rai cabai porai. Ko indak, barubek malu-malu dong, dang ding dong, ding si ding si dong, bilo ka sanang lai. Yo, Pak, yo. Kecek urang gaek ambo, Mak, sakik ado duo. Urang gaek ambo umuanyo 200 taun baru baliau maningga. Sia namonyo? Nan bagala yang dikatokan Jinang Pakiah Majolelo. Sia tu Pakiah Majolelo tu? Namo keteknyo Jinang, namo galanyo Majolelo. Kemudian panggilannyo Syekh Tuanku Limo Puluah. Syekh Tuanku Limo Puluah dimakamkan di Malalo. Kuburannyo di Duo Koto, di kaki Bukik Patah Gigi. Umua 200 taun baru baliau maningga. Urang saisuak 200 taun, Mak. Urang kini 60, 70 lah banyak maningga. Ah, sabab makanan urang saisuak jo makanan urang kini babeda. Urang saisuak jarang makan kimia, urang kini banyak makan zat kimia. Ya, Pak, yo. Dahulu urang mamasak pakai pariuak, kalau kini pakai magicom. Manggalagak nasinyo, aia nasi indak dibuang. Ya, Pak, yo. Kemudian, urang saisuak kalau manggalagak nasinyo, aia nasi dibuang. Itu bedanyo, Mak. Lah bagiah sadonyo? Alhamdulillah. Apak lah bagiah? Alhamdulillah. Uni awak bagian balakang agiah. Apak di balakang agiah. Jan malu-malu amak ambo, jan gengsi-gengsi. Lah, bagiah sadonyo-sadonyo. Agiah nan gaek-gaek tu. Kok indak, anak mudo, nak minta gosokkan di kaki awak. Kalau acok makai ubek indak sanang-sanang doh. Wan, minta tolong, Wan. Kaki apak tu bawa kamari. Oh, kaki apak tu bawa mari, ambo tolong. Nah, co buka dak sepatu apak, co lepong minyak gosok di kaki, bia sanang apak punyo kaki. Nan paliang nikmat di ateh dunia ko badan awak sihat. Kalau sihat awak punyo badan, lalok bakaruah, makan batambuah, buang aia lasuah, karajo namuah. Kalau badan awak sihat. Ya, Mak, yo? Alhamdulillah. Nah, buka sepatu apak, kemudian gosokkan minyak gosok di kaki. Mari ambo uruik sabanta. Sabalun ambo injak kaco, Pak, ambo uruik sabanta kaki apak tu. Tu apak di balakang tu, ni, nan pakai kupiah. Bawa kamari kakinyo. Cubo apak yang pakai kupiah balakang tu. Ah, buliah juo, gosok saketek ni. Ambiak minyak gosok, gosokkan di kakinyo. Ambo tolong. Nah, yang malu-malu, ndak usah malu-malu, pakai kuncinyo, yakin. Mari kito uruik, gosokkan pado bagian pinggang bagai, gosokkan pado bagian pinggang, gosokkan pado bagian tangan, gosokkan pado bagian kaki. Ambiak kaki apak tu, gosokkan. Insya Allah, lamak apak punyo kaki. Cubo apak ambo duduak di siko, Pak. Cubo duduak apak di lapiak buruak ko, ambo uruik apak punyo kaki. Tapi caro ambo mauruik, yo caro lamo, Pak. Kalau urang kini bauruik babeda. Kalau urang kini bauruik, Pak, diterapi namonyo, Pak. Ado pulo pakai alat canggih, pakai alat listrik bagai, yo, Mak, yo. Disentrom urang, yo, Mak, yo. Kalau dok kini. Kalau dahulu ndak, babeda. Mari, kito uruiklah bagosok minyak gosok. Mari, tulang keropos, tulang rapuah, a tando pulang tulang keropos, a tando tulang rapuah, tandonyo gigi capek abih. Ko tandonyo, Mak, kalau tulang kito keropos. Gigi capek rontoknyo, gigi capek abihnyo, iko tando tulang keropos. Permisi, lah bagosok minyak gosok? Mari apak ambo, lah mau apak ambo tolong sabanta. Ibaraik oto, Pak, dipelokan bola-bola nyo baliak. Ibaraik oto, Pak, diagiah gomok baliak. Supayo bauk-bauik nan guyang tu dikunci, dikuekkan baliak. Yo, Pak, yo. Kadang-kadang gomok kurang. Kalau kurang gomoknyo, satiok masuak lubang, badakuak-dakuaknyo. Yo, Pak, yo. Mari ambo pelokan apak punyo badan baliak. Insya Allah, jangankan manusia, kendaraan sajo, Pak, lai dipelokan, apolagi tubuah awak. Yo, Mak, yo. Permisi, cubo apak ambo manilantang. Kalau bahaso Indonesianyo berbaring, kalau bahaso Inggrisnyo lie down, kalau bahaso Cinonyo lin cawo si, ya tahu si lah cinto, cinto lah cinto. Artinyo apak manilantang sabanta. Mari, mauruik, yo, mari, Mak. Alhamdulillah. Baa caro mauruiknyo anak mudo? Kalau ambo mauruiknyo, Mak, baambiak dalam Al-Quran gariknyo. Baraja guru sampai ka guru. Iyo, Mak, sampai ka guru, guru gadang kito, atau guru kito yang mulia. Oleh karano itu, mari ambo tes sabanta. Siapkan ramuan pusako, latak di siko. 6.666 ayat. Bantuak tu di Al-Quran, bantuak tu, Mak, di tubuah manusia. Tujuah pitalo bumi, tujuah pitalo langik, alam naskah tubuah, tubuah naskah alam. Ampek asa mulo kajadian, aia, angin, api, tanah. Tanah manjadi dagiang, api manjadi darah, anginnyo tibo di parnapasan, aia manjadi tulang. Kalimahnyo ampek lo. Manyo? La ilaha illallah. Artinyo, tiado Tuhan salain Allah. Sinan tiado, sia Tuhan, siapo Allah, sia sabananyo? Nan sakik indak kulik, nan sakik indak dagiang, nan sakik indak urek, nan sakik indak tulang. Ah, nan sakik nan diri sabana diri. Sakik ado duo, tubuah kasa, tubuah haluih, panyakik biaso, panyakik tasapo. Kalau amak tasapo, dibawa ka rumah sakik, indak ka sanang. Contohnyo, amak rematik, pai ka rumah sakik, ado ubeknyo. Tapi lah dimakan ubek rumah sakik tadi, indak jo sanang doh. Itu bukan rematik, iko namonyo jumalang. Jumalang tabagi ampek, jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api, panyakik biaso, panyakik tasapo. Mari, setan ibilih, katiko itu ayah jo mandai bajanji kapado Allah untuak mangaduah anak cucu Nabi Adam. Katiko Allah manciptakan Adam alaihissalam, nyo sangaik iri, nyo sangaik dengki, sahinggo manusia digaduahnyo sampai kini, Mak. Mari kito buktikan. Baco muridnyo anak mudo. Ambo uruik dari ayat yang 30, alif sampai ya, alif, ba, ta, sa, ja, ha, ha, sampai ya. Kito caliak ni, ba urang saisuak mauruik nah, mode ko caro uruiknyo. Caliak. Laluan jumalang apak itu. Tagak apak ambo, kaluan jumalang di kaki. Yang ndak picayo jo jumalang. Yang ndak picayo jo jumalang sampai kini kaki amak sakik je baru. Ya dak? 70% sampai kini urang awak banyaknyo kaki sakik baru. Sabab caro pola pikirnyo, caro modern. Kok nyo sakik, nyo pai ka rumah sakik. Lah habih pitihnyo barubek, nyo ka rumah sakik je baru. Ya, Mak, yo, sakik ado duo, sakali ambo agiah tahu, Mak. Sakik ado duo macam. Sakik biaso, panyakik tasapo. Kalau amak tasapo, kalau amak kataguran, kalau amak kanai jumalang, kalau amak sakik, indak bisa doh. Ndak bisa, ndak cocok. Samo urang karasukan, urang kamasukan. Indak ka rumah sakik doh, Mak. Urang karasukan, kamasukan, ka ustad dibaok, ka ulama dibaok, dibacokannyo ayat-ayat. Baru kalua setan ibilih tadi, indak ka dokter dibaok doh, Mak. Tapi kalau kaki rematik, asam urek, baoklah ka dokter. Ndak baa doh. Ya, Mak, ya. Tapi kalau kanai jumalang, cari ubek kampuang, baru cocok. Ya, Mak, ya. Letakkan sesuatu pada tempatnya. Amak sakik gulo, sampai kini indak ado sanang. Ingin sanang amak sakik gulo, amak, ingin sanang. Kalau ingin sanang sakik gulo ko, Mak, pertamo, perbanyak zikir. Yang kaduo, cari ubek yang kalek-kalek. Insya Allah, sanang amak tu, Mak. Lah, caliak kalua jumalangnyo. Ko bantuaknyo, Mak. Masya Allah. Itu 70% urang awak ado mandapek panyakik jumalang. Kalua jumalangnyo. Senter samo senter HP. Caliak tu. Ah, tu. Lah bagian ni. Cubo apak ambo baok kamari kaki apak. Baok kaki apak kamari. Nah, apak, apak lai. Apak tu alah, apak lai. Baok kamari. Ambo kalua jumalang apak tu. Minta tolong Umi. Cubo angkek ka sarawa apak ka ateh. Ko ndak mambayia doh, jan takuik doh, Pak. Minta tolong, Mas, si Sutan. Tolong Sutan, kalua jumalang apak tu. Permisi. Caliak. Ko, Pak. Yo nampak bangkak. Kalua situ.